Hata ya chini kama unataka kwanza mtamba kupe.
because I'm learning more about. Let's come for man again next time or four. What you want to do? We're about to talk because you can't have it. No baba, no baba, no baba, no. You don't want to talk about it. I'm going to.
siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu athebe siyabonga athi useshifting ebusuku bafike ekuseni siyabonga sumanzi siyabonga champion right sinibonga lonke nje Gauteng, Newcastle, Ithembu, iMondlo bafethu babonile siyabonga mhlawumbe siyabonga abasalwane bonke Ithembu lonke nje kade lisambele bafethu siyabonga amalungu siyabonga kuba khona amene ekhaya eMondlo 17 December ukukhumula isile ensela ekhaya kubo umfuleko omasiyo ngomhlaka 17 December kuba umfowethu uSondo umhlaka 10 ngoDisemba bazalwane siyabonga kakhulu bazalwane ukusapota kweNathi Sibandla sasone kukhona umfundisi yasola abantu babenzi lokho abazalwane nabo baya kusekhohliwe ushone uThiri bazalwana baba umloli noma ngithi ukuthi umloli okhonza kuba kumashimani ngesimashiyana ohlala ewanoza kunyurozi bazalwane ujuliwe ekhaya kusho ukuthi-ke bazoshoka evikini ukuthi kwenzakalani kulebo badala iziyona ey'ndala esasasiphiwo i-LTD ushone omunye umama walakasi owayebizwa ngo-1010 weyisutujuliwe naye iyona bazalwane lesikhathi samanje ziyahamba nawahambile-ke hamba shongo bazalwane LTD kwakusakhona isiphiwo kudala sekho manje sasikhona kudala sakhona ngisakhona ngiyangandawo ngisakhona kodwa ade isiphiwo bazalwane siyabonga nje kakhulu bafowethu uma ngiyacabanga ukuthi-ke ngizothi kuphosolo lo yefowethu laphana siguqweni esikabane sakho lesi sigubhu esibisiwe esakho yazi awenze nje esakho mfowethu awenze njena mkhulu usitholela amanzi wena
lahlangana khona kukhona indawonyana okufanele yenzeke ezithumba laphana ayenzithi ngendlela abantu abahlanganayo abahlanganayo bona nje bahlangana esiwakha lapho lama kodwa bawenzele nto lena kufanele ukuthi wenze yena sithi singahleli iyona usuqalile ngalo ana ngalo-ke lo Siyalibonga lonke ngey'nkalo eniphamike kuzona. Siyabonga kakhulu maniphakathi kwalelikhaya namhlanje ngishiye isibusiso. Uyabonga uMamkhize umnikazi waleli khaya. Isiyoni esiqinile kunazo zonke iziyoni zase-South Africa. Ningaphezu kwakho leli jazi